Alhamdulillah tuh itu bajana tuh. Di paling kulon wargi bajana tah si bibi wargi tah. Kurang taruh si bibi aja. Ah, si bibi. Kumaha bi rame bi? Alhamdulillah. Wah. Alhamdulillah. Alhamdulillah wargi. Sadayana bibita suwi siang kene. Pokoknya mah SF. Seep. Soteng seep. Pirang. Alhamdulillah. Berarti kerangkanya sampai kudu diseueuran deui anjing mah. Iya, jika nama kada ditamihan deui. Oh, Alhamdulillah nama wargi. kita lengkap deui rek meser. Name? Mun nangis kita seep. Oh, wargi cenah soteng na SF. Anu meser ngabrol keneh ngabring keneh seueur tuh. Tah ieu wargi umurna Mang Henar, umurna cebongnya di dia tuh. Ah, wargi tuh sonton mah tuh. Tah, ieu teh bajar teh di bajarna ayana tah palih kulon wargi tah. Tah di dia bajar tuh di tuh bebedahan tuh wargi di tuh. Posisina teh di tuh bajar. Tahun sekali dayakeun pamisah saum. Tah ieu lemburna ieu cebongnya di dia ya Mang Hendar di dia tuh. Siwa wajah geus di dia wargi tuh pasawahan pokona mah tuh wargi tuh. Duh, segar sih saum wargi segarnya boleh jang iya ya boleh jang buka sekedap nya.